Sithambe ke ukuthi ke nawe uzothala nathi ke uqala uze ke uphele ending ke lapha ke MTN 8 owasha amagoli amabili esifaka uShandi suka eMabhakaniya ufaka lapha inako uSirinyo suka eMasandawana namakhosi udlala ngomsebenzi ke Sibelebeni vema siphola lapha ke Sirinyo nala ke thiba lika Shandi lekhathele ke Shandi kaNdaba Shandi shake cross bemvimba ke uShandi wena sike break attack eMabhakaniya unejubane ke Moreni uthasambe ePokenkulu ekumgcawe center ngejubane lapha inako Moreni wenze njani wenza ke head up shake cross ke Moreni eMabhakaniya webel vala kamnala lapha inako dancing shoes uyazungeza wasala phansi kwathiwa ke free kick bayinikeza ke dancing uthola ngapha ke ukhakha ushake cross ibhola nansi ke ingozi webel vimba ke move lapha inako Smith engalisalela ubuthongo nje but uthola ke Maswangana weliphakamisa lapha overlap lapha ke Kelibhebe likhipela ngaphandle bathola ke throw in ke mbukeli Amabhakaniya Moreni Gethinas ke Moreni ushaya cross ke Moreni yena uthola ke Amabhakaniya Apollos uyasikaza ke Apollos uthola ngapha ke uNdaba uyedwa ngapha ke Sibelebeni nebes10 ukhumbule emva kwalomdlalo ke mbukeli lapha ke Mukoni uthola ngapha ke uNodada nangadlala kabi lapha ke uSibelebeni semela bhalo sende lapha ke Moreni Maswangana weliphakamisa ke Maswangana Moreni okelivimba ugoalkeeper Asari owala lapha ke Durban City awufika manje Maswangana njengobona lapha inake Tito Maswangana usuka lapha ke kuona ke amatsatsantsa Pitoli njengoba lapha yena ku Pokenkulu ke dancing shoes Beba maze ngena phakathi ke mtholo perfect uyasikaza lapha ke dancing shoes wasala phansi wathina mpempolela kafuthi sala phansi ke Sirinyo akaphasi samukushaya batha iwe lapha njengoba lapha ke umbatha ayena yakhathela ke umbatha madoda umfana kwamasha wenza ama basics ugoalkeeper ibhola ke ikhipha ngesibhakela ukuthi idala lapha yena ke corner kick sihamba ke isikhathi emva Shandi kaNdaba thola ngapha ke Maswangana ke Thinas usala phansi ke Maswangana wathina mpempo vuka uyithathe Maswangana Siyema weliphakamisa ke Siyema Moreni ushake pass ke Moreni ubaba livimba ke move phela ke Durban City Shandi manje ke dancing shoes sala phansi phela nalo liphumela ngaphandle no lapha kuyafunekile ukhadi lapha Pokenkulu hayi lapha ke akusibheke olunye ke uhlangothi njengobona ngiyohlala lapha ke kuyena lapha ke njengobona lapha ke sala phansi ke Maswangana emva kwabona lapha yona ke MTN 8 ngoku 2003 mangikhumbula kahle ushake Jomo Cosmos ngo 2-1 kuma semifinal Apollos nale ke thiba ke Thinas weliphakamisa ke Moreni belivimba ke ibhola ke move Maswangana ushake cross ke Maswangana cross benzima ngempela ugoalkeeper akazi maphume namahlala lapha ke intini azange bakhuluma ke yena ke uMaswangana Lumumba uyaphambili ngejubane hamba bhekile musu kusala ndawonye ke ucaptain ngangopela sini lapha ke uHalali owawo ke eMabhakaniya sibhenga manje lapha yena ke Apollos ingapha ngaku touchline Apollos wathiyeka mnandi ke Apollos washake cross bemvimba ngediving header ke Pokenkulu Dibo nansi penalty Timo Pepe udama isuphi imbulasi penalty uyahamba Pokenkulu ngenasho mbukeli ngathi coach bengizomkhipha Pokenkulu ngoba vele nelo card
nangathi manje nala ibhola ke Bokenpool hayi penalty le ngibone ngimela ipenalty ke le yambuke Bokenpool manje ayo khali ithulisa ngempela ke Durban City mbukeli Gate 2 zika Agasti kulonyaka ophelile nakhona boku ipenalty namhlanje ipenalty ayakho Maswangani lo shay atangena matambo mbukeli not igoli penalty eyakhe lapha ke uMaswangani kodwa namathambo naye ke khona ke lapha ke mbukeli ke uJobe bena lapha ke uphuka mhlambe ngibone ngenye indlela kodwa lena ke penalty le yellow card mfanele lapha yena ke mbukeli ke uBokenpool ngoba ke tackle from behind ngalo endlela until afike la wona Mapakani Shandu Ndaba bamvimba ke Moreni Ndaba ke Tinazi ushaya cross Velabon uyatrap ya police dancing shoes ayizona yethola nzima ngempela lapha yona ke mbukele Durban City Moreni zama ushaya wakhe amaphiliti Moreni nyakuzwa into encane Phakamisa ke Serinya belvimba ke ibhola ngapha ke Mapakani Ncanani waphasa kamnandi kaNcanani Shandu Kanda ngale ke thibele Durban City lo shay Zakhali Sefo John Lubumba yakhetha isathu kubalandeli bamaPakaniya nangu mfana wase DRC eshaya igoli elokulinganisa elize lapha naye le bhola ke mbukeli enhle pass ekancanani noShandu ngapha ke washaya ke pass enhle waligoba ke ibhola walibeka phakathi lapha yena ke Lubumba vuka phansi ke uMageba Zakhali Sefo emva kwakhe ugoalkeeper ke uMapakaniya elotho ngapha elotho ngale usenga mangathi thola igoli la Durban City enhle ke free kick ibhola bamba ugoalkeeper ke uSipho Shane thola ke uMbuthuma nakaqamile neze uMbuthuma kulo mdlalo mbukeli goal kick eyayo ke lapha ke Durban City Belazi kulungile Spenanski free kick Phakamisa Police Phakamisa ka Police la phakama idiotoso sikole offside Maswangani nethuke Maswangani sebenza ya phambili ngejubana ushake pass ngokuthi radio pan hositsila wakama phili jamakhalto mfana mncane Ndaba Maswangani welibamba ugoalkeeper ke Mushaki atswinga ngemaremi Phakamisa zamushaya nenkomo yokugcina iyangena esibayeni nangu Lungu eshaya havoli ayahamba Mapakaniya aya kuma semi-finals Orlando Pirates 2 Durban City 1 hayi Mapakaniya ahamba ya kuma semi-finals mbukeli ngoba ke imizuzu engamashumi amathathu isiphelile idefende kwazo kaphela ke lapha ke ukudefende lapha iDurban City Zakhali Sefo emva kwakhe goalkeeper kaSare hayi kodwa ke idlala iDurban City mbukeli shaya igoli lapha yena ke uLungu wetha nenyembezi kuyena ezenjabule lapha yena ke uLungu ukuthi umadoda kumdlalo wami esibili ngashaya igoli lithe kanjena awubheka nje ibhola engishayile madoda Zakhali Sefo emva kwakhe ugoalkeeper kaSare lento ngiyaye ngikhulume ngayo mbukeli ke mangabe ke kuyikhona kick thina sadala bokumdlali la ku first pole na ku last pole if bekhona umdlali la ku last pole bezokwazi mhlawumbe ibhola lihedi kodwa Mapakaniya noma kanjani ahambile manje yakuma
semi-finals. Il y a le